Ceritanya tuh anak aku batuk udah lumayan lama, udah dibawa ke bidan, ke dokter, dan belum mempan juga. Terus banyak yang nyaranin bikin obat alami ini. Ada yang bilang pirnya ini dikukus sama kamco atau sama jahe, tapi karena aku nggak punya kamco jadi pakai jahe aja ya. Pokoknya ini pirnya dikerok aja sampai lubangnya lebar selebar senyum gebetan. Pas udah aku kerok lebar banget, ternyata jahe aku tinggal seuprit. It's okay lah, ini cukup untuk 1 kali kukus. Terus ini nih dilema lagi pas mau ngukus. Katanya jahe itu nggak boleh dimasak terlalu lama, tapi ada juga yang bilang kukusnya harus 1 jam pakai api sedang. Jadi gimana tuh menurut kalian? Dikukus lama atau bentar aja yang benar? Akhirnya aku ambil jalan tengahnya aja ya. Aku kukusnya cuman sekitar 30 menit. Nah, ini reaksi anak aku pas aku kasih obatnya. Harum dong.